probando la nueva Cirrus. Hola ciclopatas, ¿cómo están? Estamos aquí de nuevo en la tienda Green Bike o Special Sparky Kennedy con nuestros amigos Luis y Javier, que nos armaron la vez pasada la Epic. Así que hoy día vamos a armar una ecleta que es mucho más cotizada por la gente. De hecho es la favorita de muchos, que es la Rockhopper Sport 29. Así que nada chicos, se van a ganar con todo el unboxing. Listo ciclopatas, tenemos ya la Rockhopper armada. Muchas gracias chicos, gracias Luis, gracias Javier. Así que a partir del 2021 la pueden encontrar en la tienda Special Sparky Kennedy, que está ubicada en la avenida El Arco 383. Listo, muchas gracias chicos.